Swkango kok rwmani kok narwkjakyani bagwi haino hai srang salo lahar kasulaikha Baijalbari school ni rwngswrwngnai tei swrwngnaijwksong. Paithago lahar kasurjakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha DEO, abo hai kheno MDC Podolochan Tripura ni malkhungbo kwchakha patimung thaio. Patimungno twi saimankha laithanai 26 July salmario headmistress tei teacher transfer khlaijakmani patimungno twiwi lahar kasumani Baijalbari rwngnokni rwngswrwngnairok. A salo lahar kasumungni koktwma manwi patimung thaio thangwi sogwimani Khwaini SP. Aboni yagulo student rok bai kok salaimani yagulo lahar kasumung rosawi naharjakmani borokni sanlaimung rokno kosiwi naharjaknai hwnwi, phiyaba a salo kok rwmani kokno samungo phwnangjakliya wngmani bagwi srang salo haino hai lahar kasulaikha Baijalbari school ni rwngswrwngnairok. Abo hai jorao no MDC Podolochan Tripura bo phai tongmani jora bini malkhungbo kwchanani nangkha patimung thaio. Aboni yagulo student rok bai sajakha koklam paithago abo hai patimungni koktwma manwi patimung thaio thangwi sogwikha DEO. Aboni yagulo sajakha koklam. Mo borok teisa 5 din 6 din wngkha. 5 din pore teisa wngya hwnkha hwnkhe ba wngkha tini saka mane aphuru khe borok tei guarantee romani saka. Hwnkhe aphuru chwng jesa pho dorbar phano choliya sini tei. Tabuk khe norokno sabo kok ri kwlang? Mo wngkha tei DEO kok ri kwlang bo. Hwnkhe norokno kok simi de ri kwlang na kunu signature rok sungkha rok ri kwlang? Mane signature rok ri kwlang kha. Direct 5 din hinai. Hwnkhe 5 din bisingo jodi maya hwnkhe norok bo bai choba khainai teisa. Mane aphuru khe chwng keboni kok mani wngya, mane headmistress no aphuru no tikhlai nai. Aphuru jodi tikhlai hwnkhe ba chini wngkha choba choli nai. Hwnkhe nokni sanmung kai, aroni nokni headmistress no simi da rohornai, naki bo tei kunu no bo da rohornani sanmung tong bo bahai? Chini wngkha headmistress no simi rohornai. Hwnkhe chini ma'am Nilam no to chwng bwswkang kasulaikha. Hwnkhe kasulaimani adino rohorliya wngkha, bara borok soi photo rok rikla kha. Hwnkhe tini teisa phai sabai koini DPO bai hwnwi tamo. Hwnkhe chini ma'am Nilam no twlangna hinwi sawi chwng hinwi ma chol nai. Nini bumung khe mwnai? Ani bumung khe Abhay. Aboni yagulo paithago rwngswrwngnairokni sanmungno narwkjaknai hwnwi kok rwmani bai a salni lahar kasumung rosawi naharjakkha. A salo lahar kasujakmani bai thangphai khlainai lukurokni bisingo nukjakkha khakhamung. Khwaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.